Wel, helo bawb, helo eto. Croeso i bawb i'r dosbarth Cymraeg ar Facebook. Croeso i wers 15 o Deg am Dri. Deg munud o wersi Cymraeg ar Facebook i chi. Iawn, wel, Eirian dw i, a, Eir a fi ydy tiwtor wythnos yma. Iawn, wel, pwy ydw i? Wel, dipyn bach o hanes, dipyn bach o hanes. Iawn? Dwi'n byw yn yr Wyddgrug. Dwi'n byw yn yr Wyddgrug. Iawn? Dwi'n gweithio yn y tŷ ar hyn o bryd, at the moment, dwi'n gweithio yn y tŷ, dwi'n gweithio adre. Dwi'n hoffi yfed coffi. Rwan, dwi'n mynd i ddeud pethau, I'm going to say some things, dwi'n mynd i adael bylchau, I'm going to leave blanks. Be dach chi'n cofio? What do you remember from Helen wythnos diwetha, iawn? Dwi'n hoffi yfed coffi. Dwi'n hoffi yfed coffi. A chi? Ond, ond, dwi ddim yn hoffi yfed. Dwi ddim yn hoffi yfed te. A chi? Dwi ddim yn hoffi yfed te. Dwi'n hoffi a dwi'n licio are the same. Dwi'n deud dwi'n hoffi weithiau, sometimes. Dwi'n deud dwi'n licio weithiau. Rwan, dwi'n licio pêl-droed. Dwi'n licio pêl-droed. Dwi'n licio gwylio pêl-droed. Dwi'n licio gwylio pêl-droed, ond dwi ddim yn licio chwarae pêl-droed. Mm? Dwi'n licio gwylio rygbi dipyn bach, dipyn bach, ond dwi'n licio pêl-droed. Iawn? Dwi'n byw yn yr Wyddgrug. Dwi'n byw yn yr Wyddgrug, ond dwi'n dŵad O Dreffynnon. Dwi'n dŵad o Dreffynnon. Dach chi'n cofio? Dwi'n dŵad o Dreffynnon. Dreffynnon. Dwi'n newid y t, I change, i dy. After dŵad o, dwi'n deud dwi'n dŵad o Dreffynnon. Iawn? A heddiw, da ni'n mynd i wneud mwy dwi'n dŵad o. OK? Reit. Weithiau, Da ni ddim yn newid. Da ni ddim yn newid y gair. Sometimes we don't change. Felly, Abercynon. Iawn? Abercynon. Mae Aled yn dŵad o Abercynon. A chi? Mae Aled yn dŵad o Abercynon. Dim newid. Dim newid. Iawn. Ond mae Tom yn dod, dŵad o Dal-y-bont. Mae Tom yn dŵad o Dal-y-bont. Mae Tom yn dŵad o Dal-y-bont. Iawn? Felly mae T T yn newid i D. Iawn, mae T yn newid i D. OK? I D. Da ni'n newid fel yna. Iawn? OK. Un newydd. Ddoe. C. Mae Carwyn yn dŵad o... Dach chi'n cofio? Mae Carwyn yn dŵad o Gaerdydd. Mae Carwyn yn dŵad o Gaerdydd. Mae Carwyn yn dŵad o Gaerdydd. Iawn? Oce. Un newydd heddiw. P. P. Iawn. Dyma Penri. Mae Penri yn dŵad o Benarth. Mae Penri yn dŵad o Benarth. Felly dwi'n newid y P i B. Iawn? Felly, mae Tom yn dŵad o Dal-y-bont, mae Carwyn yn dŵad o Gaerdydd ac mae Penri yn dŵad o Benarth. Iawn? Dwi'n gwybod bod pobl o fa yn edrych ar y fideos. Patagonia! Lle mae Patagonia? Mae Patagonia yn yr Ariannin. Yr Ariannin. Argentina. Felly, Ariannin, a dyma Patagonia. Iawn? Felly, croeso pawb o Batagonia sy'n dŵad o Batagonia i weld y fideo. Bienvenidos, croeso, croeso i chi. Iawn, Patagonia. Felly, un arall, Dolgellau. Dolgellau. Edrychwch, Dolgellau. D. Mae Delyth yn dŵad o Ddolgellau. Mae Delyth yn dŵad o Ddolgellau. O Ddolgellau. Dwi'n neud y D yn ddy. Dwi'n adio D bach i wneud ddy. Dudwch dd, dd, dd. Mae o'n w, mae o'n teimlo'n od. Buzz, dd. Mae Delyth yn dŵad o Dolgellau. A chi? Mae Delyth yn dŵad o Ddolgellau. O Ddolgellau. A dyma'r un olaf, olaf am heddiw. Dyma Gwen. Mae Gwen yn dŵad o Lyn Ebwy. Dwi'n gollwng, I drop the G. Gollwng, drop. Dim G. Dim G. So gair en, yn dechrau efo G, starts with a G, drop. Mae Gwen yn dŵad o Lyn Ebwy. Mae Gwen yn dŵad o Lyn Ebwy. Unrhyw, any word that starts with a G, any place, if it's a G, you drop the G. Felly Gwent, Went. Gwynedd, Wynedd. Gwent o Went, Gwynedd o Wynedd. Okay, felly mae Glyn yn dŵad o Wynedd. Mae Geraint yn dŵad o Went. Iawn? Oce. Felly, da chi'n cofio, wythnos ddoe, oedden ni'n deud, dwi'n mynd i. Felly, dwi'n cymysgu, mix, dwi'n cymysgu. A dwi'n deud, lle da ni'n mynd yn yr haf? Da ni'n mynd i i Abercynon. Lle da ni'n mynd? Da ni'n mynd i i Dal-y-bont. Lle da ni'n mynd? Da ni'n mynd i Ddolgellau. Lle da ni'n mynd? Da ni'n mynd i Benarth. A rwan, dyna ni, da ni wedi am heddiw. Diolch yn fawr. Dwi Wneud paned rŵan, a wela i chi fory. Diolch yn fawr.